Chwibanodd y peiriant yn gryf ac yn groch, fel gwichiad soniarus pumugen o foch. Olreit, medd rhywun, a chanwyd y gloch, Hergwd a phwff, ac mewn hanner chwiff, ysgytiad a chwff, piff, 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 a piff, piff, hwlti helta, sgilta, sgelta, a ffwrdd â ni. Wel, dyna ran o gerdd fywiog ar destun y trên. Dyw hi ddim yn farddoniaeth fawr, wrth gwrs, ond fe aeth yn boblogaidd iawn ar y taflenni baledi yn y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Taflenni bach oedd rhein, rhyw bedair ochr fel arfer, ac o'n nhw'n cael eu cynhyrchu wrth y miloedd a rhyw, fel arfer, rhyw un neu ddwy gerdd boblogaidd arnyn nhw. A bydde baledwyr yn crwydro'r wlad yn yn eu perfformio nhw ac yn gwerthu'r taflenni 'ma mewn ffeiriau, mewn marchnadoedd, ac yn wir, hyd yn oed weithiau o ddrws i ddrws. Nawr, fe ddechreuodd reilffyrdd gael eu codi o ddifri yng Nghymru um, o'r 1840au ymlaen, a mae'r mae holl ddatblygiad yna o rwydwaith o, o reilffyrdd ar draws Cymru yn, yn cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt erbyn y 1860au, er bod yr adeiladu yn, yn parhau ar hyd y ganrif mewn gwirionedd, ac erbyn diwedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg, roedd pawb yng Nghymru o fewn rhyw bum milltir i orsaf reilffordd, a hyd yn oed yn y mannau mwyaf anghysbell o'r wlad. Nawr, mae dyfodiad y rheilffordd i Gymru, mae yna effaith bellgyrhaeddol iawn ar bob agwedd mewn gwirionedd ar fywyd Cymru, yn gymdeithasol, yn ddiwylliannol, yn ieithyddol ac yn sicr yn economaidd. Ac 'y ni'n gweld hynny yn, yn achos awdur y gân fach yna ar y trên, dyn o'r enw John Hughes, neu Ceiriog fel mae'n cael ei adnabod yn fwy gyffredin, Un o feirdd mwyaf poblogaidd Cymru yn ei ddydd, ac yn wir am ganrif ar ôl i farw. Um, awdur caneuon fel Nant y Mynydd, Gloyw Loyw yn ymdreillu tua'r pant ac yn y blaen. A mae bywyd Ceiriog yn annatod glwm mewn gwirionedd wrth y trên. Mab ffarm oedd Ceiriog, um, fel mae, fel mae i, i enw barddol yn awgrymu o ogledd ddwyrain Cymru. Ond um, doedd e'n casau bywyd y ffarm, ac yn un ar bymtheg mlwydd oed fe um, ddihangodd e mewn gwirionedd o, o uh, Ogledd Cymru i fynd i Fanceinion, i'r ddinas fawr. Um, ac mae ma yna gerdd ganddo fe sydd yn rhyw hanner uh, hunangofiannol. Mae John yn mynd i Loegr ac yn disgrifio'r ffordd mae'n pacio ei ddillad gwladaidd ac yn y blaen, a, ond yn mynd wedyn i gwrdd â'r trên i fynd i Fanceinion, a'i, a'i fam yn ffarwelio yn ddagreuol ag e, yn dweud wrth, wrtho fe i, i beidio byth ag anghofio ei gatre, nath wlad, nath iaith, nath ddiw. Um, ac fe dreuliodd um, Ceiriog flynyddoedd uh, yn, uh, ym Manceinion o tua 1849 ymlaen tua 1865. A yn gweithio am dipyn o'r amser yna fel clerc ar uh, un o gwmnïau'r rheilffyrdd um, Manceinion. Ac um, fe Hefyd, roedd e'n swyno y, y, y Cymry alltud ym Manceinion gyda rhyw gerddi romantaidd am fyd natur hyfryd Cymru, um, er fel ni'n gweud oedd ei hunan wedi dianc rhag hynny uh, i fynd i'r ddinas fawr. Ond mae'n dod nôl i Gymru ym 1865 ac yn dod nôl i Lanidloes, dyma lun ohono fe fyna, uh, yn ei ardd yn Llanidloes yn 1867, i fod yn orsaf feistr yn Llanidloes, a, ac yn gorsafeistr yng Nghymru fia wedyn, weddill i fywyd. Ond i chi'n gweld y trên yn rhan hanfodol o'i fywyd ar lawer ystyr mewn gwirionedd. Mae yna ma gerdd um, boblogaidd iawn yn ei ddydd ganddo fe, Ti wyddos beth yw'r fy nghalon, sydd yn sôn amdano fe eto, yn rhyw hanner hunangofiannol, amdano fe i fam yn mynd i ymweld â fe ym Manceinion ac yn ffarwelio ei gilydd eto yn ddagreuol ar, uh, ar orsaf uh, Victoria, mae'n debyg, yn, yn, yn Manceinion. A chi'n gweld nhw'n mynd yn ara i safle'r gerbydres gerllaw. Cerbydres oedd un o'r geiriau oes Victoria am y trên, y rhes o gerbydau felly. A, a, i safle'r gerbydres, sef i ni, yr orsaf, yn y gorsaf trenau, mae'r fam yn rhodio gyda'i, gyda'i phlentyn ac eto rhyw, rhyw ymadawiad emosiynol iawn rhyngddyn nhw. Ond mewn gwirionedd mae'r cerddi yma am y trên yn, yn, dang, yn, yn, yn dangos rhywfaint o'r, or tyndra mewn gwirionedd sydd rhwng, rhwng gwerthoedd y fam, y gwerthoedd traddodiadol gwledig i, i fam, a deniadau y, y, y ddinas um, fodern. Ac wrth gwrs roedd y trên yn ymgorfforiad mewn gwirionedd o fodernrwydd yn y cyfnod yna. Nawr, am fod Cymru uh, mor flaenllaw yn y chwyldro diwydiannol, dwi ddim yn syndod mewn gwirionedd uh, fod uh, Cymru yn cael ei gweld yn arloesi mewn llawer ffordd uh, yn natblygiad y, y, y trên, yr, yr, yr injan steam, yr injan ager fel bethau, a'r reilffyrdd. Hyd yn oed cyn bod reilffyrdd yn dechrau cael ei i, i codi o ddifri yng Nghymru hunan o'r 1840au ymlaen. Hynny yw, um, digwyddiad pwysig mewn gwirionedd yn natblygiad y trên, er, er na ddigwyddodd yn syth ar ôl hynny, oedd um, yr hyn a ddigwyddodd ym Merthyr ym 1804, ym 1804. Um, y flwyddyn honno fe herciodd injan stêm i lawr y cwm ar dramffordd. Um, o Ferthyr Tudful ei hunan i lawr i gyfeiriad Caerdydd, lawr Cwm, Cwm Taf i gyfeiriad Caerdydd. A, a gwaith periannydd o Gernyw oedd yr injan steam yma, dyn enw Richard Trevithick oedd yn gweithio i gwaith haearn Pen y Darren ym Merthyr. A dyna'r tro cyntaf mewn gwirionedd i injan steam redeg ar olwynion uh, yn hytrach na bod yn rhywbeth sefydlog. A nawr, fel yn dweud, dath dim byd o'r arbrawf y pryd hynny, um, ond maes o law, uh, mae trenau nawr yn dechrau datblygu, yr injan steam yn mynd ar rheilffyrdd. A pan oedd, um, pan oedd cerbydau yn, yn tynnu, um, uh, pan oedd ceffylau yn hytrach yn, yn tynnu cerbydau, Um, yr arfer oedd i gledre cael ei wneud o goed, ac o goed derw yn arbennig. Ond wrth fod na bwysau mwy nawr uh, o, o ran uh, y, y, y periannau steam yma, uh, roedd angen uh, cledre o haearn, o fetel, ynde. A tro cyntaf mae'n debyg i gledre o fetel cael ei, ei defnyddio oedd yn chwarel y Penrhyn yn, yn Sir Gaernarfon, tro cyntaf yn, yn y byd felly, yn dweud. A fe dyfodd uh, y, y galw mawr am gledre o fetel. Fe dyfodd hynny uh, yn, yn aruthrol uh, o tua'r uh, 1830 ymlaen. A mae uh, ffwrneisiau haearn De Cymru yn arbennig yn mynd yn, yn brif gyflenwyr cledre haearn yn, yn fyd eang mewn gwirionedd o'r 1830au ymlaen hyd at y 1860au. Nawr, yn y flwyddyn 1849, fe gyhoeddodd uh, Charlotte Guest i chyfieithiad enwog a dylanwadol iawn o'r Mabinogion i'r Saesneg. Nawr, roedd gŵr Charlotte Guest, fe oedd perchennog gwaith haearn Dowlais ym Merthyr. A, a doedd neb ar wyneb y ddaear pryd hynny yn cyflogi mwy o bobl na uh, John Guest yn ei, yn ei weithfeydd ym Merthyr. A hynny yn rhannol, beth bynnag, oherwydd y galw mawr oedd am gledre haearn uh, o'i, o'i, o'i weithdy, o'i weithfeydd ym Merthyr. Mae, uh, yn, yn nofel Tolstoy, mae Anna Karenina yn lladd ei hunan trwy taflu hunan uh, o dan dren. A mae Dr John Davies, ei dafod yn ei foch braidd, yn, um, yn ei gyfrol Hanes Cymru yn, yn, yn dweud mae'n siŵr, meddai fe, uh, mae uh, dod i'w diwedd wnaeth Anna Karenina a'r gledr oedd a stamp gwaith Heian Dowlais uh, arno fe. Uh, ac oherwydd fod yna gymaint o farchnad i dedre haearn uh, Dowlais uh, yn, yn Rwsia ac yn Unol Daleithiau ac yn wir uh, mewn llawer man arall yn y byd. Nawr, fe effeithiodd datblygiad y reilffyrdd yn fawr iawn ar bob agwedd ar fywyd Cymru. A nid lleia yr ochr weledig i'r bywyd yna, oherwydd fe gafodd um, dyfodiad y reilffyrdd effaith amlwg iawn ar y dirwedd. Um, pan ych chi'n meddwl am yr holl filltiroedd yma o reilffyrdd yn cael eu codi, eu, eu pontydd nhw, eu twneli nhw. Ac oherwydd tir, tirwedd Cymru, yndyfe, y, y mynydd-dir a, a wedyn ni yr, y dyffrynnoedd dwfn a chul, a wedyn wrth gwrs yr holl arfordir sy'n perthyn i Gymru, roedd yn golygu fod yna campweithiau peirianyddol yn rhyfeddol yn, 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 yn digwydd. Ynde? Um, I chi'n meddwl am y pontydd tiwb yma, er enghraifft, oedd yn mynd dros afon Conwy a, a dros y Fenai, yndyfe, Pont Britannia. A chi'n meddwl wedyn am, am torri hafn, y cutting yma, torri hafn ym Mwlch Talerddig, uh, rhwng Caersws a, a Llanbryn Mair. Uh, yr, yr hafn ddyfna yn y byd, mae'n debyg, ar y pryd. A mae'r baledwyr yn canu clodydd y campau yma yn frwdfrydig iawn. Uh, mae Ywain Meirion, er enghraifft, y baledwr o ardal y Bala, mae ganddo fe sawl baled am y reilffyrdd, gan gynnwys un uh, â'r teitl Mawlgerdd i Ffordd Haearn Machynlleth a Drenewydd. Um, hynny yw, luniwyd adeg codi'r uh, reilffordd honno yn y 1860au. Mae Menna Thomas yn mynd i, i ganu rhai o benillion agoriadol y faled hon, a fel i chi'n gweld, uh, mae'n mae dechrau mewn ffordd nodweddiadol o'r baledi yn gwahodd bobl i, i ddod i wrando, trigolion Sir Drefaldwyn yn yr achos yma, dewch, cyd nes ewch, yndyfe, a, a rhoi clustwrandawiad i'r i'r gân uh, ddifyr yma sy'n mynd i ddod. A mae'r mae penillion cyntaf yn, yn olrhain mewn gwirionedd uh, llwybr y, y daith. Y llwybr y tre newydd, o'r dre newydd i lawr trwy Garno ac yn y blaen, ac yn dod fel uh, yn, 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 yn dod i drwy ganol craig Talerddig, medde i un o'r llinellau nodedig ydy'r darn. A, ac mae'r mae, mae gân wedyn yn mynd mlaen i ddisgrifio gwaith y gweithwyr yma yn, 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 yn ceibio ac yn taro ac yn gwthio ac yn y blaen i, i greu'r llwybr yma ar gyfer y, y reilffordd. Pawb wrthi yn, yn, yn egnïol iawn. Ac wedyn, fel sy'n mor aml y wir am faledi, mae yna ma gytgan wedyn i bob pennill, gwir glod i Davies Llon. Davies Llon oedd uh, David Davies Llandinan, un o beirianwyr mawr yn codi reilffyrdd a yn berchennog um, uh, pyllau glo uh, hefyd uh, ar ôl hynny a, a, a chael cyfoeth aruthrol yn sgil hynny i gyd. A Safin wedyn, Thomas, Thomas Safin oedd hwnnw, uh, cydweithiwr iddo fe ar un adeg o, o Groesoswallt. Uh, a phawb a'i gweithwyr gwiwdeg, hynny mae'n canmol y peirianwyr yma a'i gweithwyr. Wel i'n dweud, mae, mae Menna uh, Thomas nawr yn mynd i ganu rhai o'r penillion yma i ni. Trigolion Sir Drefaldwyn, naws hyfwyn cyd nesewch, os rhoddwch glust wrandawiad rhyw ddifyr ganiad gewch, sef clod i'r briffordd haearn yn hoyw lan ar ei hyd. Machynlleth a'r Drenewydd a gewch ar goed i gyd, Gwir glod i Davies llon, a safin braf ger bron, a phawb o'i gweithwyr gwiwdeg i'r hynod adeg hon. Gadawsant ffordd Llanidloes trwy ddyffryn ffrwythlon tlws, gwnaed pont o goed dros Hafren yn agos i Gaersws. Ymlaen ar godiad bychan yn rhwydd lan a dirwch, gwnaed pont dros ffordd Machynlleth gerllaw i Bont-ôl Goch, Gwir glod i Davies llon, a safin braf ger bron, a phawb o'i gweithwyr gwiwdeg yr hynod adeg hon. Hwy groesant afon Gledan dros bontydd gwiw lan waith, nes cyrraedd golwg Carno a difyr yno'r daith. Dros gorsydd a mawnogydd, rhai sydd cyd rhwng y sarn, Trw ganol craig Talerddig, nodedig ydyw'r darn, Gwir glod i Davies llon, a safin braf ger bron, A phawb o'i gweithwyr gwiw teg, yr hynod adeg. Rhai'n dal a rhai'n taro, rhai'n ceibio a rhiglo a rhaw, rhai'n llenwi gyrru a gwthio dylido a dwylaw. Mae'r gofied seiri a llifwyr a labrwyr yn oli, yn ffyddlon weithio i'w meistried mewn galwad oll yn gu. Gwir glod i Davies llon, a safin braf ger bron, a phawb o'i gweithwyr gwiw deg yr hynod adeg hon. Nawr, roedd y datblygiadau newydd yma, hynny yw, oedd y beledwyr yn eu canmol nhw'n fawr ac yn rhyfeddu at, at rai o'r campau peirianyddol yma, Ond roedd y datblygiadau newydd 'ma hefyd yn gallu peri dychryn yn ogystal â rhyfeddod. Er enghraifft, mae yna faledwr o'r enw Macwyn Môn, a mae ganddo fe um, faled sy'n sôn am uh, rhywun yn teithio o Gaergybi i Lundain ar um, y trên newydd, a'r trên na wedyn yn mynd trwy uh, Bont Britannia, y tiwb yma, um, ar y ffordd. Y tiwb mae'r gorwyd gan Robert, wel, waith Robert Stephenson, y gorwyd yn 1850. A mae'n adrodd am ddyn ar y trên yna yn dod yn sydyn nawr mewn i'r tiwb ac yn dychryn wrth feddwl i fod e fel Jonah wedi cael ei lyncu gan ryw bysgodyn mawr. Ac wedyn mae'r ma un faled wedyn yn mynd mlaen, mae'n sôn am y cyffro mae'r trên yma yn ei achosi. Chi'n gweld cŵn yn cyfarch. Hynny yw, mae, mae yna sôn wrth deithio trwy'r dolydd a'r meysydd mor chwyrn, y gwartheg a redant a chodant eu cyrn, wedyn mae'r meirch yn prancio, mae'r gwydden yn dan gleber ac yn y blaen. Mae'n dychryn yr anifeiliaid. A mae yna, mae yna, mae yna, yn, yn y darn yn union cyn hynny, mae yna sôn am, am hen ŵr o Benmachno yn clywed sŵn chwiban y trên ac yn meddwl mai gwiber oedd e, meddwl mai neidr oedd e. o'i chlywed hi'n piffio a ffrio mor ffraeth, a mae'n dweud i bader mewn pryder ac yn dychwelyd adre rhyw ffordd arall. A mae'r mae, mae darn fach yna o'r faled yn, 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 yn dangos yr, yr ymgorfforiad yma o wrthdaro dau fyd, y byd modern, byd y trên, a'r byd gwledig traddodiadol. Ond yn gyffredinol, croesawyd dyfodiad y rheilffordd mae'r baledwyr, a hynny'n frwdfrydig iawn. Um, a maen nhw'n gweld dyfodiad y rheilffyrdd yma yn, yn dod â lles mawr i'r wlad ac i economi'r wlad. Um, mae Iwan Meirion, er enghraifft, mewn, mae ganddo fe faled arall ar teitl Cân Newydd am ddisgwyliad daionus i'r Cymry trwy wneuthuriad y ffyrdd haearn trwy'r wlad. Neu mae Maria Williams, er enghraifft, o ardal Llandysul, mae'n disgrifio ei hunan fel hen wraig fach anllythrennog, ond mae'n sgwennu baled, um, a'r, a'r faled honno'n canmol y sgweiar lleol am ei ymdrechion i, i ddod â'r rheilffordd i ardal Llandysul. Mae sawl baled wedyn yn disgrifio teithiau ar leiniau penodol, yn aml iawn leini oedd, oedd newydd cael eu hagor neu oedd ar fin cael eu hagor. A wir, mae'n ymddangos bod y baledwyr yn cael eu comisiynu gan perchnogion y rheilffyrdd yma i roi cyhoeddusrwydd i'r mentre newydd yma. Ac fe gawn ni'n wir David Jones o Lanbydder, o Lanybydder, un o'r, un o'r baledwyr poblogaidd y dydd. Mae ganddo fe faled am reilffordd arfaethedig oedd i fod i rhedeg o Gyfyrddin i Lanidloes. A mae'n annog bobl i fuddsoddi yn y fenter yn y faled. Rhowch eich arian, medde fe, yn ddi-drwbl. Fe ddaw interest arni'n ddwbl. A mae yna, mae yna un faled arall yn, yn, yn ddifyr iawn yn disgrifio taith trên yn, yn dod o Sir Benfro trwy Gyfyrddin ac yna newid i fynd ar lein Pencader. Ac ar ochr y faled printiedig, bob hyn a hyn fe gewch chi'r geiriau newid trên. Mae hynny, mae'n dod i, i Gyfyrddin, i, i orsaf Gyfyrddin, ac yn ymyl y, y, y pennill na, mae'n newid trên, mae'n dod i orsaf Pencader, a mae'n mae nodi'n newid trên. Hynny yw, fel petai chi, disgwyl i chi fynd ar faled argraffedig gyda chi, roi cyfyrddiadau chi ar y daith. Fel, fel ni'n gweld budd mawr yn dod yn economaidd gyda dyfodiad y trên mae'r baledwyr, a mae'r gair llawnder yn digwydd yn aml iawn yn y baledi. A mae'n rhaid cofio wrth gwrs bod y cyfnod dechrau datblygiadau'r trenau yn gyfnod anodd yn economaidd yng Nghymru, y 40au newynog fel o'n nhw'n cael eu galw. Ac yn wir fe ddath rhywfaint o, o lewyrch uh, economaidd yn y 40, yn y 50au a'r 60au yn sgil dyfodiad y trenau. Ac oedd y baledwyr yn gweld hynny, yn gweld fod yna fwydydd gwell yn dod a diodydd gwell ar gael, bod y marchnadoedd yn mynd i ffynnu'n well, y nwyddau'n gallu cael eu cario yng ngynt o le i le ac yn ratach, ynde, a twristiaeth hefyd yn, yn datblygu. A mae'n ddiddorol hefyd weld mor aml mae yna sôn am dripiau i Lundain yn, yn cael eu crybwyll. Mae Macwy Môn yn y faled wedi cyfeirio ati'n barod, er enghraifft, yn 1850 yn dweud bod rhywun nawr yn gallu mynd o Gaergybi ar brynhawn dydd Iau, treulio dydd Gwener yn Llundain yn siopa ac yn gweld uh, rai o ryfeddodau'r ddinas honno, ac wedyn bod nôl, medde fe, erbyn nos Sadwrn yn bita ei swper mewn mwynder ym Môn. A mae, mae uh, Lefi Gibbon, uh, faledwr o Sir Benfro, mae fe yn croesawu yn fawr dechrau adeiladu rheilffordd o Abergwein i Lundain yn 1845. Mae, mae baled gan Lefi Gibbon sy'n croesawu adeiladu rheilffordd o Abergwein i Lundain ym 1845. A mae'n sôn fan'na pa mor rwydd nawr fydd i fynd i Lunden. Bydd Abergwaun ar hyn o dro yn dweud to London we will go. Wel dyma sbri Abergwaun cael gwered Lloegr gyda'r traen. Ac wedyn mae merched Mathri ger llaw Abergwaun fan'na. Maen nhw'n gallu teithio mhellach nawr i, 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 i gael mwy o ddewis o gariadon. Y merched Mathri yn ddilai, gaiff brofi cusan Dic a Dai, ac ni fydd un o'r rhein cyn hir yn ochen mwyach am gael gwir. A mae'n arwyddocaol mewn gwirionedd mai un o'r baledi mwyaf poblogaidd am y trên ar y taflenni baledi yma tua diwedd oes Victoria mewn i oes Edward oedd un gan gweinidog bedyddiedig o'r enw Waldo James. A mae e'n sôn am rywun yn colli'r trên trwy godi'n hwyr ar fore dydd Llun. Ac oherwydd colli'r trên wedyn, achos bod e wedi cysgu'n hwyr, mae'r mae holl gyfleoedd o'i flaen e yn ystod y dydd na wedi mynd i golli. Nawr mae Gwenan Gibbard nawr yn mynd i ganu rhan o'r faled honno, y faled Mi Golles y Trên. Drwy'r pentre mi redais ryw fore dydd Llun, nes tynnu'r cymdogion i'r drysau bob un. Carlamais fel ynfyd yn llewis fy nghrys, dan rwymau bob munud i sychu fy chwys. Rhag colli, rhag colli y trên. Rhag colli, rhag colli y trên. Peth diflas di gynnig yw colli y trên. Pan ar y cae gwenith sydd wrth y fron goch, dychmygais i'n glywed atseiniad y gloch. Dychrynais yn enbyd a berwodd fy ngwaed, nes gweithio fel ager i symud fy nhraed. Ofn colli, ofn colli y trên. Ofn colli, ofn colli y trên. Peth diflas neilltuol yw colli y trên. I'r orsaf cyrhaeddais a'm het yn fy llaw, a gwaeddais nes gwridodd y stiward gerllaw, a ydyw yn amser cael ticad, rhen ffrind? Atebodd gan chwerthin, mae'r trên wedi mynd. Mi gollais, mi gollais y trên. Mi gollais, mi gollais y trên. Peth diflas neilltuol yw colli y trên. Mewn steddfod fawreddog yr oeddwn i fod yn ennill y tlysau, yr arian. a'r clod, a dwyn nhw'n y beirniad, cawn bob chwarae teg. Ennill swn man lleia, naw gwobr neu ddeg. Ond Collais, ond collais y trên. Ond collais, ond collais y trên. Peth chwerw di deimlad yw colli y trên. Ond collais, ond collais y trên. Ond collais, ond collais y trên. Peth chwerw di deimlad yw colli y trên. Mae'r baledwyr. Ond fel gyda phob newid, ym mhob oes mewn gwirionedd, mae yna agweddau negyddol yn ogystal ag agweddau cadarnhaol i bob newid. Ac oedd hwnna'n wir am ddyfodiad y reilffyrdd. Yn economaidd, er enghraifft, Mae'n wir fod 'na lewyrch wedi bod yng nghyfnod cynnar datblygiad y reilffyrdd, ond roedd y reilffyrdd 'ma wedi cael eu codi nid fel rhwydwaith genedlaethol Gymreig ond ar hap a damwain braidd. Um, ac yr oedden nhw, fel ein priffyrdd ni hyd heddi mewn gwirionedd, roedden nhw at ei gilydd yn arwain allan o Gymru. Ac yn Lloegr yr oedd pencadlys y rhan fwyaf o'r cwmnïau rheilffyrdd yma hefyd. Ac felly, er y llewyrch economaidd tymor byr yma, yn y tymor hir, roedd dyfodiad y rheilffordd yn niweidiol i rai agweddau ar economi Cymru. Cymrwch chi'r diwydiant gwlân yng nghanolbarth Cymru, er enghraifft. Fe aeth hwnna ar i lawr oherwydd gystadleuaeth yn sgil dyfodiad y trên. Roedd y porthladdoedd bychan wedyn yn ngogledd y gorllewin Cymru yn, yn lle anfon nwyddau allan o'r porthladdoedd 'na wedyn, oedd e'n rhwyddach rhoi nwyddau ar y trên, ynde? A mae'r rheina yn dioddau'n economaidd oherwydd hynny. Ac ni'n sôn fan'na, wrth gwrs, gyda'r canolbarth a, a'r gogledd a'r, a'r gorllewin fel rhai o gadarnleoedd y Gymraeg o hyd yn y, yn y cyfnod yna. Ac yr oedd dyfodiad y rheilffordd yn niweidiol i'r Gymraeg ar lawer ystyr. Mae'n arwyddocaol fod yn, yn, yn um, faled Lefi Gibbon, er enghraifft, mae pobl fel Gwaun yn dweud yn Saesneg yng nghanol y faled Gymraeg, to London we will go. Ac wrth gwrs, roedd y dylanwadau Saesneg nawr yn gallu treiddio ymhellach ac ynghynt gyda dyfodiad y trên. A wir, mae Talhaearn y, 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 y bardd poblogaidd uh, Talhaearn yma yn dweud yn 1865, meddai fe, pan anwyd y steam engine, meddai fe, ganwyd angen, an, sorry, pan aned y steam engine, ganwyd ange, angau y Gymraeg. Nawr, doedd hwnna ddim yn wir, wrth gwrs, ond mae'n dangos y bygythiad oedd i'r Gymraeg oherwydd dyfodiad y, y reilffordd. Ond mae'r baledwyr yn dawel iawn ynglyn ag unrhyw effeithiau negyddol oedd yn, yn, ynghlwm wrth ddyfodiad y rheilffordd. Mae ambell un yn sôn am lyfryddiaeth ar drên, er enghraifft, neu am rywun yn, yn, yn lladrata oddi wrth rywun ar drên. Ond yr ymateb yn gyffredinol oedd croesawu y dyfodiad y trenau. Nawr, fel yn papurau tabloid ni heddi, roedd y, y, y taflenni baledi yn ffynnu mewn gwirionedd o ran eu gwerthiant ar sgandalau ac ar drychinebau. A dyna mewn gwirionedd un o'r ychydig enghreifftiau o faledi sydd yn sôn am agwedd negyddol ar ddyfodiad y rheilffordd, sef y, y, y baledi yna sy'n sôn am ddamweiniau trenau. Mae yna un, er enghraifft, sy'n adrodd am wrthdrawiad rhwng trenau ger Port Talbot. A mae yna un arall sy'n sôn am chwech o bobl yn cael eu lladd mewn damwain ar y trên wrth ddychwelyd o Sasiwn y Methodistiaid yng Nghaernarfon yn 1866. Ond mewn ffordd od, anuniongyrchol, mae'r mae, mae faled yna yn pwysleisio, uh, fel ni'n gweud, yn anuniongyrchol, effaith cadarnhaol dyfodiad y trên ar rai agweddau ar ein bywyd diwylliannol ni. A un yw roedd bobl nawr yn gallu teithio ymhellach ac yn rhwyddach i gyfarfodydd pregethu fel yn yr achos yna, neu i gyngherddau, neu i eisteddfodau. Yn wir, mae'n arwyddocaol, mae yn y 1860au y datblygodd yr Eisteddfod Genedlaethol, oherwydd roedd bobl erbyn hynny yn gallu teithio ar drenau yn weddol o rwydd ac yn weddol o rhad o bob rhan o Gymru, ynde, a, a thu hwnt wrth gwrs. Um, a chi'n gweld hanesion am gore, er enghraifft, yn llogi trenau arbennig iddyn nhw eu hunan i gludo nhw i gystadlu mewn eisteddfodau. Ond, fel i'n dweud, croesawu reilffyrdd yn ddiamod bron y mae'r baledwyr. A mae hynny'n eironig mewn un ystyr, oherwydd erbyn diwedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg, mae'r taflenni baledi yma wedi chwythu plwc mewn gwirionedd fel cyfrwng diddanwch ac adloniant. Mae'r baledwyr i bob pwrpas wedi peidio crwydro'r wlad nawr, maen nhw wedi diflannu oddi ar y ffyrdd felly. Um, ac un reswm am hynny oedd twf papurau newydd. Oedd bobl yn gallu troi at papurau newydd a cherddi mewn papurau newydd am i adloniant erbyn hynny, ac roedd y trenau'n allweddol yn datblygiad y papur newydd. Hynny, roedd gohebwyr nawr yn gallu teithio'n yn, yn, yn weddol o'r rhwydd yn eitha pell i gasglu newyddion, ac roedd y papurau newydd eu hunan yn gallu cyrraedd bobl yn, yn reit gyflym cyrraedd y cwsmeriaid felly trwy gyrru'r papurau newydd yma ar drenau. Beth arall sydd yn wir wrth gwrs erbyn diwedd oes Victoria, mae yna dwf mawr mewn mathau eraill o adloniant torfol, cyngherddau, eisteddfodau ac yn y blaen. Ac roedd y trên eto fan hyn yn allweddol yn hybu datblygiad y math yna o adloniant, yn cludo bobl nawr ar drenau i ddigwyddiadau um, trwy'r gysylltiadau uh, weddol o gyflym a weddol o rhad oedd ar gael erbyn hynny. Felly, yr eironi yw, er bod y baeledwyr yn croesawu dyfodiad y rheilffordd yn frwd iawn iawn um, yn y pen draw, uh, roedd y trên falle'n fwy cyfrifol na dim am dranc y faled a, a thranc masnach y baledwyr.